Tere kõigile, jälle on käes esmaspäev ja jätkame doktor Paul Claytoni suurepärast raamatut ravitoitumisest. Me oleme jõudnud leheküljele 39 ja enne kui ma nüüd edasi lugema hakkan, et siis kellel on huvi, võib mu käest küsida, et homme õhtul on ka üks selline sarnastel teemadel terviseloeng, mida teeb toitumisnõustaja Mari Breiberg. Et kui sa tahad linki, et siis anna mulle lihtsalt märku. Aga jätkame doktor Paul Claytoni teemal siis. Teine peatükk. Põletiku mõju meie kehale. Teadus on pidevas arengus, aga enamus teadlasi on praeguseks jõudnud ühisele arusaamisele sellest, et krooniline põletik on väga suure hulga erinevate tervisehädade peamiseks põhjuseks. Suur osa vananemisprotsessist, nii nagu me seda kogeme, on mõjutatud kroonilise põletiku poolt ja meie elustiili ja toitumise valikud võivad meie vananemise ja haigeks jäämise protsessi kas aeglustada või kiirendada. Ja need protsessid ja need valikud on meil tänaseks juba üsna hästi selgeks saanud. On suur hulk tõendeid selle kohta, et meie tänapäevane toitumine on muutunud halvemaks võrreldes varasemate aegadega ja just nimelt meie toitumises ja elustiilis on tegurid, mis muudavad meid vastuvõtlikuks kroonilisele põletikule ja nendele nii-öelda mitte nakkushaigustele, mida tänapäeva ühiskonnas nii palju esineb. Nagu näiteks südameprobleemid. Südameprobleeme mõnikord, südame ja südame-veresoonkonna probleeme kirjeldatakse mõnikord nagu torustikumuresid, ehk siis öeldakse, et veresoonte seintele koguneb rasv ja nagu katlakivi, mis hakkab siis veresooni ummistama ja blokeerima. Aga meie veresooned ei ole üldse nagu torud. Me ei saa neid võrrelda torustikuga, sest veresooned on üles ehitatud elavatest, reaktiivsetest kudedest, rakkudest, mis on väga tundlikud igasugusele kahjustusele ja vigastusele ja samas ka võimelised ise ennast taastama ja paranema. Näiteks me teame, et veresoonte seinte rakud on väga tundlikud sellistele põletikku tekitavatele ühenditele nagu aged ja aled, millest me eelmine kord rääkisime. Need on siis need mürgised ained, mis moodustuvad, kui erinevat sorti toitusid küpsetatakse kõrge temperatuuri juures. Et sellest toidu tegemise peatükis siis rääkisime, et kui tahad, otsi eelmise nädala salvestus ülesse. Need ühendid võivad tekkida ka meie kehas. Me teame, et suhkruhaiguse puhul hakkab keha ise tootma neid aineid, sest veresuhkrutase on kõrgem. Ja samamoodi me teame, et suitsetajatel tekivad kehas need mürgised ühendid, kuna suitsetamine seab keha suurema oksüdatiivse stressi alla. Pole vahet, kas me neid mürgiseid ühendeid sööme sisse või moodustuvad need meie kehas. Tõsiasi on see, et need mürgised ühendid ründavad meie veresoonte seinu ja ääristavaid rakke, tekitades seal põletikku ja püsivaid kahjustusi. Meie immuunrakud asuvad siis kahjustunud piirkonda kogunema, et seda piirkonda ravida ja tervendada. Ja rändavad siis sellesse kohta veresoone seinal, kus nad püüavad seda kahjustust vähendada. Seejärel juhtub tavaliselt nii, et need immuunrakud surevad ära selle koha peal. Aga kui need mürgiste ainete kontsentratsioon meie veresoontes on ja toitumises on järjepidev ja igapäevane, siis ei jõua immuunrakud ära parandada neid kahjustusi, vaid aina rohkem ja rohkem immuunrakke koguneb meie veresoonte seinte külge ja sealt hakkab tekkima siis selline rakuline jääkainete hulk.
mis omakorda tekitab edasist põletikku, nõuab järjest rohkemaid immuunrakke kohale tulema ja järjest rohkem hakkavad ka kahjustuma ja hävima siis rakud nende ümber. Ja siis tekibki nendest immuunrakkudest ja kahjustunud rakkude jäänustest selline järk-järgult omamoodi blokeering või mass, mida me nimetame ateroomiks, mis on mürgine sodi, kus on palju oksüdeerunud kolesterooliühendeid, mis on tulnud siis mitte sellest meie vereringes ringlevast kolesteroolist, vaid ennekõike just nimelt surnud immuunrakkudest. Kui meie kehas on liiga palju põletikku tekitavaid ühendeid ja mitte piisavalt põletiku vastaseid ja antioksüdantseid ühendeid, siis ületab mürgise siis selle aine, ateroomi moodustumise kiirus mitmekordselt keha võimet seda neutraliseerida. Ja järelikult kasvavad aina enamad ateroomid meie veresoonte seintel ja lõpuks hakkavad need takistama meie vere voolamist. Vabandust. Kui see juhtub arterites, mis meie südant varustavad, siis võib see tekitada südameangiini. Kui see juhtub ajus, siis see tekitab segasuse seisundit, pearinglust ja muid selliseid probleeme. Kui katt läheb liikuma, nagu tihtipeale juhtub, siis võib see põhjustada südamerabandust või infarkti. Ma jäin praegu mõtlema, kas kumb oli infarkt ja kumb oli insult. Aga ühesõnaga võib ta põhjustada tegelikult neid mõlemaid. Ja seda olukorda teeb veelgi hullemaks see asjaolu, et verevarustus meie kapillaarides halveneb ja halveneb ka mikrotsirkulatsioon südamelihase kapillaarides, mis on äärmiselt tähtis südametööks, aga mida samuti krooniline põletik rikub. Ja nagu sellest oleks veel vähe, siis on veel tegureid, mis muudavad selle sama põletiku mitmekordselt hullemaks. Nii, nüüd ma hetke loen seda lauset, siis see on terve peatüki pikkune. Okei, et see sama põletik, mis kahjustab meie mikrotsirkulatsiooni kapillaarides ja kujundab siis arterite seintel moodustuvate ateroomide teket, mõjutab samal ajal meie veresooni kokku tõmbuma. Nii et meie jaoks tähendab see järk-järguliselt kasvavat vererõhku, mis nõuab seda omakorda, et süda hakkaks tugevamini tööle ja mida suurem on surve veresoontes, arterites, seda vähem elastsed on meie veresooned ja kokku kombineerides kõiki neid mõjusid, mida ma ette lugesin, toob see järjest kasvava suureneva koormuse meie kehale, mis kahjustab meie südame-veresoonkonda. Statiinid, mida kasutatakse, ei ole väga efektiivsed, sest nad ei tegele kõige olulisema põhjusega. Nad ründavad vale sihtmärki, nimelt kolesterooli taset meie veres. Verekolesterool on oluline biomarker, aga ta on ebatäpne, kuna vähemalt pooled kõikidest südamerabandustest, mida me oleme üles kirjeldanud, toimuvad inimestel, kelle kolesterooli tase on täiesti normi piires. Kasvab kahtlus, et statiinide üsna tagasihoidlik kaitseväärtus
ja me ei hakka rääkima siinkohal nende kõrvalmõjudest. Et see kaitseväärtus tuleneb asjaolust, et mõnedel statiinidel on ka põletikuvastane mõju, samal ajal kui ka kolesterooli taset allapoole tõmbav mõju. Kroonilise põletiku esinemine, mis sageli on teadmata, võib seletada ära selle asjaolu, miks rohkem kui pooled südamerabandustest esinevad patsientidel, kelle kolesterooli tase on normis. Kõrgem C-reaktiivse valgu ehk CRP tase, mis näitab põletikku kehas, homosüsteiini tase, hemoglobiin ehk siis HbA1c ehk aeglane veresuhkru marker ja arteriseinte jäigastumine on leitud olevat kolesteroolist oluliselt täpsemad ja olulisemad südamerabanduse ennustajad. Et kui siis CRP-d, HbA1c-d ja arterite jäikust mõõta, et siis see peaks ennustama, kas sa oled südame rabanduse eest kaitstud või mitte. Okei. Olulised faktid. Südame-veresoonkonna haigused on üle maailma kõige olulisemaks ehk number 1 surmapõhjuseks. Igal aastal sureb südame-veresoonkonna haiguste tõttu rohkem inimesi kui mis tahes muudel põhjustel. 2012. aastal suri hinnanguliselt 17,5 miljonit inimest südame-veresoonkonna haigustest, mis oli siis 31% kõikidest surmadest maailmas. Ja nendest surmadest omakorda umbes, ma ei hakka arvutama, 7,4 miljonit olid siis südamehaiguste tõttu ja pärgarterite haigused ja 6,7 miljonit oli siis konkreetselt südamerabandus. Enamus südame-veresoonkonda haigusi saab ennetada, kui me tegeleme käitumuslike riskiteguritega, nagu suitsetamine, toitumine, ülekaal, füüsiline aktiivsus ja alkoholi kasutamine. Füüsilised harjutused, mis suurendavad meie kehas lümfi ja vereringe aktiivsust ja treenivad südamelihast, omavad ka põletikuvastast mõju ning vähendavad oluliselt südamerabanduse riski ja vähendavad ka suremust juhul, kui südamerabandus siiski tekib. Ehk siis selle esimese peatüki kokkuvõttev soovitus. Toituge põletikuvastaselt ja liigutage end rohkem. Punkt 2. Põletik tekitab probleeme ajus. Krooniline põletik on oluline tegur, mis tekitab mäluprobleeme, segasusseisundeid ja erinevaid probleeme vaimse võimekusega. On leitud seoseid, et Alzheimeri tõbi, Parkinsoni tõbi ja ka motoorsete neuronite haigused, erinevad, on seotud põletiku tasemega kehas. Kaua aega kahtlustati, et nende haiguste risk oli väiksem inimestel, kes tarvitasid põletikuvastaseid ravimeid, näiteks nagu indometatsiini, ehk siis inimesed, kellel oli elu jooksul põletikulised haigused, näiteks nagu artriit ja kes tarvitasid põletikuvastaseid ravimeid, et nende
puhul elu lõpus esines siis vähem degeneratiivseid haigusi. Samamoodi on arvatud, et ibuprofeenil võib samamoodi olla ka mingisugune väike kaitsev mõju. Samas on need ravimid liiga mürgised, et neid pikaajaliselt kasutada ainult ennetaval eesmärgil. Ja tõendusmaterjal nende efektiivsusest on vaieldav. Me teame seevastu, et kui me sööme nii, et meie menüüs on rikkalikult põletikuvastaseid toitaineid, siis see aitab päris kindlasti vähendada riski, et meil kujunevad hilisemas eas välja tõsised ajuprobleemid. Hiljuti avaldati ulatuslik uurimus, mida nimetatakse Honolulu Aasia vananemisuuringuks ja selle andmetel tuli välja, et mehed, kellel oli kõige kõrgem põletikutase, mida mõõdeti siis selle sama C-reaktiivse valgu ehk CRP-ga veres, olid 3 korda vähem dementsuse riskis kui need mehed, kelle veres ei olnud CRP tase kõrge, kes ravimeid ei tarvitanud. Kuna neurodegeneratiivsete haiguste nagu Alzheimeri tõve, Parkinsoni tõve ja motoorsete neuronite haigused on kasvutrendis, siis kujutab see suurt probleemi ja samamoodi tekitab muret see, et nende haiguste algusaeg tuleb järjest nooremasse ikka. Seega on tänapäeval väga palju teadlasi, kes on võtnud fookusesse uurida, kuidas neurodegeneratiivsed haigused välja arenevad. Ja me teame täna, et see on väga keerukas ja kompleksne protsess. Näiteks on tõenäoliselt vähemalt 3 või isegi 4 erinevat alatüüpi Alzheimeri tõvest, rääkimata kõikidest teistest neurodegeneratiivsetest haigustest ja igal ühel neist on mõnevõrra erinevad mehhanismid. Aga me teame, et krooniline põletik on seotud kõikide ajutalituse häiretega kulgevate haigustega. Ja see on see protsess, mis ründab ja hävitab ajurakke, sest kõikide neurodegeneratiivsete haiguste all on see, et ajurakud hävivad ja ei tööta enam hästi. Need teadmised leidsid kinnitust ka näiteks Californias Bucky instituudis läbi viidud uuringus, kus näidati, et mitme erineva Alzheimeri tõve puhul muutus patsientide seisund oluliselt paremaks, kui neile hakati manustama põletikuvastaseid toitaineid. Põletik ajus on samuti ka vananemisprotsessi keskne mõjutaja. Põletik konkreetses olulises ajuosas, mida nimetatakse hüpotaalamuseks, tundub olevat eriti kriitilise tähtsusega, sest hüpotaalamus eritab hormoone, mis mõjutavad põhimõtteliselt kõiki meie kehasüsteeme. Kui põletikulised protsessid kahjustavad rakke hüpotaalamuse piirkonnas meie ajus, siis mõjutab see kõiki meie keha hormoone, nende hulgas kasvuhormooni vallandumist, mis kontrollib seda, kui kiiresti meie keha koed kasvavad ja ennast taastavad. See mõjutab gonadotropiini vabastava hormooni vallandumist. Ei ole üllatus, et nende hormoonide taseme langus meie kehas kiirendab vananemist. Hiirtel läbi viidud uuringul selgus, et põletiku tekke hüpotalaamilises piirkonnas viis väga kiiresti selleni, et tekkis lihaste suuruse ja jõu kadu. Nahk hakkas õhenema ja hiired kaotasid võime õppida. Samamoodi hakkasid nad surema, ehk nende eluiga oli oluliselt lühem. Ja vastupidi,
kui blokeerida põletik aju hüpotaalamuse piirkonnas, siis aeglustab see meie vananemist ja tõstab pikaealisust vähemalt 20% võrra. Ja kui lisada juurde ekstra, ma nüüd loen siit jälle selle pika nime, gonadotropiini vabastavat hormooni, siis tekkis hiirtel võime ka kasvatada ja arendada oma ajus välja uued värsked ajurakud. Seega, nende olemasolevate uuringute põhjal me võime järeldada, et põletiku ennetamine ja hüpotaalamuse piirkonnas närvirakkude kahjustumise ja hukkumise ennetamine on väga oluline vananemisvastane strateegia. Aga see ei tähenda seda, et sa peaksid hakkama võtma gonadotropiini vabastavat hormooni. Me teame täna, et on hulk põletikuvastaseid polüfenoole, mis täpselt samamoodi tõendatult aeglustavad ja ennetavad aju vananemist, nagu ka oomega-3 rasvhapped. On päris kindel, et kombinatsioon oomega-3 rasvhapetest ja polüfenoolidest, kui me neid igapäevaselt tarvitame, on oluliselt efektiivsema mõjuga kui kumbki nendest toitainetest eraldi võttes. Lisaks sellele teame me, et uuringud, mida Ontario ülikoolis läbi viidi, näitasid, et hiired, kellele anti väga toitaine tihedat ja põletikuvastaste ainete rikast toitu, ei vananenud üldse, ei üldise ega aju vananemise mõttes. Seega, inimesed pole küll hiired, kuid paremini toitumine ja rohkem liikumine on hästi tähtsad, sest on päris hästi tõendatud, et ülekaal, mis on samamoodi põletikku tekitav tegur, kiirendab hüpotaalamuse piirkonnas põletikku, mis omakorda põhjustab ja võimendab diabeeti. Diabeet omakorda on seotud ja võimendab kroonilist põletikku meie kehas, ehk siis tekib selline omamoodi nõiaring, mis viib neid kiire vananemise spiraali aina kiiremini ja kasvatab samal ajal ka dementsuse riski. See on veel kord kinnituseks ja näiteks sellest, kuidas meie tänapäevane läbimõtlemata ja puudulik dieet ja hooletu elustiil loovad täiusliku ainevahetusliku või metaboolse tormi meie kehas, mis viib nii paljusid meist enneaegse vananemise, haigestumiseni ja täiesti mittevajaliku ja välditava haiguste, puuete väljakujunemiseni või koguni enneaegse surmani. Olulised faktid. Üle maailma on rohkem kui 44 miljonil inimesel välja kujunenud Alzheimeri tõbi või mõni teine dementsustest. Ainult 1/4 inimesest, kellel reaalselt on dementsusega probleeme, on diagnoositud ja saavad abi. Et suur osa inimestest ei jõua üldse arstide orbiiti või ütleme siis abi saama. Neurodegeneratiivsed surmad rohkem kui 65-aastaste inimeste vanusegrupis on kasvanud 3-kordseks meeste puhul ja 5-kordseks naiste puhul, kui me hakkame vaatama andmeid alates aastast 1989. Ehk siis võrreldes 89. aastaga 3-kordistunud meeste ja 5-kordistunud naiste puhul. Keskmine vanus, mil dementsus endast märku annab, on langenud 10 aasta võrra alates aastast 1995. Ja praegusel ajal on üsna tavapärane, et dementsusega seotud probleeme diagnoositakse inimestel ka juba nii noorelt nagu 40. eluaastate lõpus, 50. eluaastate alguses.
Alzheimeri tõbi ja teised dementsused on vanemaealiste elanikgrupis üks kõige olulisemaid ja levinumaid puude ja iseseisvuse piirangute põhjuseid. Igal aastal üle maailma on rohkem kui 9,9 miljonit uut dementsusjuhtumit, mis dokumenteeritakse. See soovitus peatüki lõpus on täpselt nagu copy-paste'iga toodud. Põletikuvastane elustiil ja toitumine. Nii, ma praegu ei alustaks uut peatükki, sest uus peatükk ainevahetusest on päris pikk, et võtame selle järgmine kord ette. Ja ma praegu lõpetan salvestamise, saame paar sõna juttu ka rääkida. Nii tore, et te olete kõik liinil.